põhja . Kõnnime mööda põhja juba nagu kolmandat aastat, aga andis väikse lootuse kiire ka, et ehk aasta teisel poolel näeme siis sellised nagu positiivsed märke, et tahaks selle käo lootusega ühineda. Isegi ma loodaks, et äkki me neid positiivsed märke näeme varem kui selle aasta lõpus. Aga kell on praegu 7 ja kohe saab 27 minutit.